20 taon ang tindero nin karning urig sa Albay Public Market si Tatay Joel. Sa 2 dekada niya sa siring na trabaho, pigsisyerto niyang pirming malinig asin kalidad an sa iyang pigpapabakal na karning urig. Pigsisiguro niya man na hali ini sa accredited na slaughterhouse. Dipisil na kaya daang mabasol kan mga parabakal. Urog pang may naitatala na naman na kaso nin African Swine Fever o ASF sa rehiyon. Pero digdi sa Legazpi, no, meron nung safe digdi yung karnita. Bago magbuno digdi ki karne, ki kakatayon, dadaraw nyo na sa slaughter. Ang slaughterhouse ta, may doktor. Bago yung katayon, pigiling kan doktor. Tamaigpit ang slaughterhouse digdi sa Legazpi. Talagang, sinda, mantinido nila yan. Sa pinakahuring datos kaya na pigpaluwas kan Department of Agriculture Bicol kan nakaaging Enero 15, total na 495 na ang kaso kan ASF sa Bicol. Probinsya kan Camarines Norte ang may pinakahalangkaw na naitalang kaso. May mga naitala naman sa Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, Catanduanes asin Albay. Sigun sa ahensya, 24,541 urig naman ang sa indang na-depopulate hasta kan Enero 15. Katakod ka ini, mas pinaigot kan DA Bicol ang implementasyon kan Administrative Order No. 07-2021 o ang Bantay ASF sa Barangay Program o Babay ASF Program. Para sa mga hog traders as in livestock transport carriers na madaranin karne sa ibang lugar o mabakalin urig o karne sa ibang probinsya, kinakaipuhan mo nang magkuanin hog transport pass antes na maisyuhan in veterinary health certificate. The moment po na ma-detect through the laboratory result, kasi kung namatay naman yung baboy nyo, pwede ninyong isubmit yung organs niya na sample lang ng organs para ho ma-detect po sa laboratory kung ano talaga ang kinamatay ng baboy. And the moment na nag-positive, yung ground zero na ho ang turing natin dyan doon sa na-infect na baboy. So from that ground zero na infected case, 500 meters po, total culling po talaga yun. Kasi hindi natin alam, baka yung baboy, yung virus, kumalat na. Sarong klase nin virus ang ASF. Minatama ini sa mga urig asin madali makaulakit. Paglilinaw kan ahensya, daiman ini nakakaulakit sa tao. Alagad ang karne kan urig na tinamaan kan virus, ang dain na pwedeng ipabakal asin kakanon pa. An African swine fever po, this is a highly contagious viral disease ng swine that affect both our domestic and wild pig. So although sinasabi po dito na wala ho siyang direct effect sa human, pero hindi naman ho habang panahon na direct effect siya. Pero this can be a devastating economic consequences sa ating mga swine farmers o swine industry. Mayo pang epektibong bakuna o bulong kontra sa ASF virus. Alagad pagduduon ni Imperial, pwede sir ining maibitaran kung susunodon kan publiko an biosecurity asin ibitaran man kan mga paraataman, an pagbahog din sagma o swill food sa indang mga urig. Ang nagkapirang sintomas kan ASF, iyuan pangingitom asin kolor asol na paso sa nguso, bitis, tabay o talinga, igwang likido na nagluluwas sa mata asin dungo, halangkaw na kalintura, kadipisilan sa paghangos asin pagsusuka nin dugo. So ang payo lang ho namin sa ating mga sa ating mga swine growers, hog raisers, na to observe biosecurity. Yung kung may mga alaga man po tayong baboy, kailangan po pasiguraduhin natin na malinis yung ating mga babuyan, continuous cleaning and disinfection. At kung may nababalitaan po tayo na merong cases ng ASF or abnormal mortality, i-report po kaagad sa respective municipal local government units. Sa presente, total na 4,011 hog raisers na sa bilog na rehiyon, ang apektado ang kabuhayan, makalihis na mabiktima kan virus ang sa indang mga atama na urig. Pira sa mga rehistradong hog raisers, ang natawan naman kan ahensya nin pinansyal na asistensya. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.